teyrnas neb. Rwy'n minnau megis lliwiau a'r gwaith i'w harfu'r byd drwy ddilyn cyngor Iesu a byw yn well o hyd. A chodi mewn cymdeithas, bont cyfeillgarwch Duw, i bawb fod at ei gilydd mewn ymdrech i gyd fyw. Amen. Creisia ein cartref 30 blant. Bosnia, 4 cartref, 130 o blant. Sierra Leone, 9 cartref, 230 o blant. Mozambique, Romania, Ukraine. Sudan, Eritrea, Belarus. Cyfanswm, 123 o blant i'w gartrefu. 1,021 o blant. Yr freuddwyd eto fyw. Mae'r freuddwyd eto fyw.
Susanna G. Am gan mlynedd bron, mae'r medalau yma co-founder nhw wedi bod yn cael eu cyflwyno i aelodau sydd wedi gwasanaethu'r ysgol Sul am gyfnodau maith. Ond eleni, mae mwy o ni yn derbyn medalau nag erioed o'r blaen. Mae 45 ohonyn nhw wedi gallu dod yma yn Prynhawn. Braint i ni ydy cael rhoi am rhydedd ar y cyfeithion hyn heddiw. Yma, yn y capel hyfryd hwn, a dwi'n ei gof ei ffynlondeb a'i hamroddiad. Prynwyddau digon pryn y dyddiau yma yn y byd sydd ohoni. Mae'n amlwg bod Thomas a Susanna G yn ymgorffori'r prynwyddau yma, ac rydyn ni'n ymwybodol iawn o'r brif greu a'i gwaith wrth i ni ddatlan yn y crynodeb o hanes yn byd, crynodeb sydd wedi lunio gan y parch St Roberts ar gyfer ein rhaglen. Rhaglen ac iddi wir newydd eleni, gwelwch chi. A hyn mynd ymhellach, hoffwn ni diolch i Mr Roberts am y holl waith yn llunio bach rhaglen eniadol. Rhaglen fydd yn rhywbeth i gadw, mwyn cofio'r hyn sy'n digwydd yma heddiw. Nid ar ei llun sy'n yma ar y dudalen blaen y rhaglen, gael ei dynnu ar y cysur briodas air Thomas and Susanna G yn 1892. Mae wisg briodas, siôl a hedfar Susanna yn parhau yn meddiant ni. Ydam ni'n gobeithio'n fawr y bydd y rhain yn ogystal â pethau eraill yn cymryd eu lle yn yr amgueddfa bydd yn cofhau Thomas G, amgueddfa a ddathu G. Rydyn ni'n gobeithio sefydlu'r amgueddfa yma yn Rhywbeth yn y dyfodol agos, sy'n hen adeilad Gwasg G. Yr un llun yr union, defnyddiodd plant Thomas and Susanna wrth ddathu'r medalau i goffau eu rhieni yn 1956, a'r darlun yma sydd ar medalau chi heddiw. Dyma'r llun hefyd sy'n ganolbwynt yr cyfarchiad troliwedig ysblenydd mewn ffram Catrefgeni. Mi gyflwynodd Mair Dimbech a'r cyngor y cyfarchiad i Thomas and Susanna G i longyfarch y ddau ar fod yn briod am hanner can mlynedd. O gofio, nad llawer oedd yn cyrraedd oed yr addewid yn pedwaredd canrif y 15, i ryfedd bod dathlu hanner can mlynedd a fwy briodosol yn cael ei ystyried yn clysur o bwys. Yma, a gefn y rhaglen, y mae'r cyfamod a lluniodd y ddau ar y cyd, 2 blynedd yn ôl, ydyn nhw'n briodi. Thomas ar y pryd yn 10 ar 20 oed, a Susanna yn 9 ar 20. Datgan y mae'r cyfamod am profiad y ddau yw ffydd Cristnogol. Ffydd i'n sail ac yn gynhaliaeth i'r holl fywyd maith gyda'r ei gilydd yn ofalus ac yn dreifed. Mae lle i gredu, mae'r un ffyrlondeb dros blynyddoedd lawr a gafwyd gan y rhai sy'n derbyn medalau yma heddiw. Mae'n gweithio hefyd wedi cadw'r ffydd ac wedi gwneud cyfraniad werthfawr iawn i waith Eglwys Iesu Grist. Braint fawr i ni yn Prynhawn ydy diolch i chi, y rhai sy'n derbyn medalau, a hyfrydwch i ni wedi cael eich llongyfarch a'ch anrhyddeddu.
Grace Jones wedi rhoi oes o wasanaeth i'r ysgol Sul a rhan helaethau yn Capel y Traeth. A mi nawn ni gymeradwyo ar ddiwedd y deuddeg yn destun cymeriad. Mrs Davies, Capel y Traeth. Mrs Davies eto wedi rhoi oes o wasanaeth Gwobrwyo i'r ysgol Sul a hoff yn fan yr eglwys a'r rhan helaethau eto yn Capel y Traeth. Mrs Marjorie Jones, Deinant Aberdaro. Mrs Marjorie Jones, un wedi gweithio yng ngweinidogaeth ei diweddar brio ac oedd yn hynod weithgar yn yr ysgol Sul drwy gydol ei hoes. Mrs Elizabeth Williams, Nazareth, Henry Didle. Mrs Elizabeth Williams wedi bod yn aelod ffyddlon ar hyd ei hoes yn eglwys Nazareth, Henry Didle. Mrs Susie Jones, Nazareth, Henry Didle. Ers y 10 oed, bydd Mrs Susie Jones yn ffyddlon i'r ysgol Sul a'r rhan helaethau yn Nazareth, Henry Didle. Mr Thomas Edward Jones, Capel Paffa, Lewis Ifan, Adfer. Mr Thomas Edward Jones yn rhannu o linach hir o ffyddloniaeth a gweithio yn ysgol Sul yn yr adfath Gertrude. Mrs Laura May Jones, Bethel, Pentre. Mrs Laura May Jones wedi rhoi ei chymwynasgarwch a'i ffyddlondeb i'r ysgol Sul ar hyd ei hoes ac yn aelod ffyddlon yn Bethel, Pentre. Mrs Elizabeth Mary Lewis, Capel Mawr. Mrs Elizabeth Mary Lewis o'r Capel Mawr Dinbach ond yn wreiddiol o'r groes, lle fi'n hynod a ffyddlon i'r ysgol Sul ac fi'n parhau felly i'r heddi. Mrs Alice Rogers, Capel Mawr Dinbach. Mrs Rogers yn derbyn yma yma, mae'n gwneud yn blethdeg iawn i ddod yma. Mrs Alice Rogers wedi blynyddoedd maith o ffyddlondeb yn sywar a salon, daeth i'r Capel Mawr yn Dinbach, a'i chyfraniad yno yn un mor werthfawr. Mr Tecwyn Ifans, Capel y Pentre, Llanrhaeadr. Hoddodd Mr Tecwyn Ifans oes o ffyddlondeb i'r ysgol Sul, a'r blynyddoedd olaf yma wedi gwasanaethu fel arolygwr yng Capel y Pentre. Mr Edward Emrys Jones, Capel y Pentre, Llanrhaeadr. Treuliodd Mr Emrys Jones ei oes yn ysgol Sul Capel y Pentre, ac fel blaenor yn yr eglwys, a da ni'n falch bod wedi gwella ddigon da i ddod yma heddiw.
Thomas Richard Roberts, y gad Botford. Wr a roddodd oes o wasanaeth i'w eglwys a'r ysgol Sul, a'r pobl yn y gad Botford, y gyrff T.G. Roberts. Ac yn ola o'r rhyw yma, Mrs Annie Humphreys, y gad Botford. Treuliodd Mrs Annie Humphreys eich boes yn eglwys y gad Botford, gan roi gwasanaeth clodwiw i'r eglwys. Bydd y rhai ohonoch chi sy'n dilyn yr rhaglen yn graff yn sylweddoli bod hi wedi gadael allan Mrs Eluned Davies o'n Swan Beaver. Mae hi newydd ddathlu phen blwydd a chafodd yma 90 oed, ac oedd hi'n teimlo yn dan y dyma heddiw, a mi fydd hi'n derbyn o edrych ymlaen yn yr eglwys yn Llanfair. Ond mae gwaith ydy Iesu'n allu mwy na phechod diall nawr. Ein anhyder ydyw arfer meistr y cynhyddiad nawr. Mae'n godi dan ni.
Llyn. Ers y 40 oed, dechreuodd Mr Tudor Lloyd Beach fel ysgrifennydd yr Ysgol Sul, ac fe berydd hi heddiw yn ffyddlon ac yn weithgar. Mrs Margaret Williams, Hannah Llandaniel. Mrs Margaret Williams wedi byw yn Llandaniel ar hyd ei oes ac wedi rhoi blynyddoedd maith o wasanaeth da i'r Ysgol Sul. Mrs Myfanwy Glyn Jones, Pendref, Bangor. Graig am wynasgar ydy Mrs Myfanwy Glyn Jones ac yn hynod o ffyddlon i holl gyrdair eglwys. A maen nhw'n deud bod ei llond i ffocedi o losin ar y sil trin o'r ffyrdd. Alun Lloyd Hughes, Ebenezer, Postmaid. Alun Lloyd Hughes yn aelod o'r Ysgol Sires i Blentyndod ac yn hynod o ffyddlon i holl waith yr eglwys fel deunar fel un. Mrs Betty Owen, Ebenezer, Postmaid. Wraig i milltir sgwâr ydy Mrs Betty Owen ac wedi bod yn hynod o ffyddlon i'r Ysgol Sul a'r eglwys bob amser. Mrs Megan Vaughan i bant cysylltio. Treuliodd Mrs Megan Vaughan i bant eich oes yn cysylltio. Wedi rhoi oes o chyflondeb i'r Ysgol Sul o holl weithgareddau yr eglwys. Mrs Jane Ellen Jones, Swar Mill. Ysgol Sul yn gyntaf gyda Wernen ac wedyn yn Soa ydy Mrs Jones. Mrs Megan Laura Griffiths gyda Wernen y Soa Meirdy. Wedi blynyddoedd yn gyda Wernen, symudodd Mrs Megan Laura Griffiths i Soa a bydd hynod o ffyddlon i'r cyfraniad yn y fan yna. Mrs Elizabeth Jones, Queen Street, Hill. Gwasanaethodd Mrs Elizabeth Jones yr Ysgol Sul am flynyddoedd maith mewn amryw ysgolion Sul. Ac erbyn heddiw mae hi'n parhau yn ffyddlon yn Queen Street of Hill. Ni'n galw'r person nesaf mlaen, bod lle mi gyfeirio at y mater unigryw yma. Chwaer, brawd a chwaer yn hyfrach i derbyn medalau gyda'i gilydd y canol. Dwi'n meddwl bod ni wedi oed i cyfrif mor unigryw. A o gofio mae gŵr Mrs Ellis Lewis Evans yn cyflawni'r gwaith mae'n adeg heddiw. Cael Mrs Ellis Lewis Evans, Queen Street of Hill. Gwasanaethodd Mrs Ellis Lewis Evans mewn amryw eglwysi yn Cwmni ei Ffrio, gan rannu o'i dawn i hyfyd waith yr Ysgol Sul. Mrs Anwen Jones, y Groes Llangwyn. Braidd yn y cefndir ydy Mrs Anwen Jones. Serch hynny mae ei gwasanaeth wedi bod yn undiflingo a'i chefnogaeth yn gadarn bob amser.
Jones y groes Llangwm. Treuliodd Mr Emrys Jones ei oes yn Llangwm a rhoddodd wasanaeth maint i nifer helaeth o gymdeithasau ac yn ei fflyd yr ysgol Sul yn bob amser. Dyna ni wedi bobli ar ail grif. Ganwn ni hefyd 396. Yna fydd nawr lot ec y fain os ydych chi'n gwneud yn y fawr hynny yn yr sicrwydd bendigaidd gysur hant, hyn y diwernes neb yn y man, a'r eich awdwriaeth, caniant ar nain, caned o'r ysbryd, colchwyd a'i waed. Dyma fy stori, dyma fy nhad, canodd fy nhigwad hawlgan a glad. Dyma fy stori, dyma fy nhad, canodd fy nhigwad hawlgan a glad. Siwr gan i fynd ar hwn ysgrifennu. Gwasanaeth maint dros 60 mlynedd gyda casgliad y plant ac yn parhau yn hynod ffyddlon heddiw.
Mr William Henry Rowland Moria Llangefni. Fyddlondeb diwirodd eu hanes Mr William Henry Rowland ar hyd y daith i'r ysgol Sul a Wyddfa ac wedi gwneud ymdrech deg i ddod yma heddiw. Mr Monydd Jones Moria Llangefni. Mae Mr Monydd Jones wedi bod yn hynod ffyddlon i'r ysgol Sul yr Wyddfa ac fel ceidwad yr adeiladau ac wedi cyflawni'r cwbl gyda gna. Mrs Jenny Rowland Jones Moria Llangefni. Gwraig yn barod a'i chymwynas a'i dawn i Mrs Jenny Rowland Jones a'i ddydlondeb i'r pethau yn ei ffriadol. Mrs Beryl Brynmod Jones Moria Llangefni. Gweithiodd Mrs Beryl Brynmod Jones yn wylbrydu gyda gwaith y chwiorydd a'r ysgol Sul ac wneud yn wylaidd ac yn dawel bob amser. Mrs Megan Roberts Salem Caernarfon. Hoddodd Mrs Megan Roberts oes o ffyddlondeb a gweithgarwch i'r eglwys a'r ysgol Sul a bu'n gefn mawr i'w ddiweddar briodd y Capel y Traeth. Miss Jane Helena Roberts Didman. Gwraig a pharch mawr tuag ati i Miss Jane Helena Roberts a hynny oherwydd ei chyfraniad mawr i waith yr eglwys a'r ysgol Sul. Mr Gwilym Iorwerth Roberts Llanuwchwyn. Mae Mr Gwilym Iorwerth Roberts wedi rhoi oes a ffyddlondeb i'r ysgol Sul ac yn parhau felly pan fod iechyd yn caniatau. Mary Boelina Evans y Boi. Treuliodd Mrs Mary Boelina Evans ei hoes yn ardal y Boi, cael gwynhad mawr yn astudio'r gair. Eluned Hughes y Boi. Gwraig yn dyhau am gael bod yn yr ysgol Sul ydy Mrs Eluned Hughes ac yn hynod o weithgar yno bob amser. Mr Richard Lewis y Boi. Hoddodd Mr Richard Lewis gyfraniad gwerthfawr i'r ysgol Sul a holl waith yr eglwys ac fe ferin ffyddlon yn yr Wyddfa a'r ysgol Sul heddiw. Gofyn i fawr iawn y cryno, mae wyres Mrs Sylwyn Jones ydy'r ferch ifanc sydd yn wael iawn
yn Bolton-y-Leth yn ysgrifennu darllen y hanes yn y papur yr wythnos diwethaf. A mae'n gofyn i'n fawr iawn a mae'n gwirion yn da iawn y caiff chi gwella. Ond mae'n ffrind mawr i Mrs Gwenwynion sy'n derbyn y fedal ar ei canu mewn yma. Yn yr un modd, Mr Eddie Jones, mynydd Seion a Bergela. Mae o'n claddu frawd y pnawn yma yn un amser a'r gwasanaeth yma yn ein gobeithio hynny hefyd. Ond mae Mr Ronnie Jones i gefnder yn derbyn y medal ar ei ranno a dwi'n siŵr na chi eich sydd yn deimlad ni ar ty. A mae hynny'n gwblhau lot.
Mrs Kit Hughes, House Mynydd. Gweithiodd Mrs Kit Hughes ar hyd ei hoes er bydd yr eglwys a'r gymuned yn Haws Mynydd ac yn hynod o ffyddlon i'r oedfa a'r ysgol Sul. Na i wneud gan ei falch o weld Mr Hughes yn bresennol er gweithio yn hyn ac ofnodi yn y cacwen. Mrs Matty Lewis, Traeth Cricieth. Mae Mrs Matty Lewis wedi cadw a chefnogi iaith a diwylliant, a hynny yn bennaf oherwydd ei ffyddlondeb diwiron i'r oedfa a'r ysgol Sul. Mary Owen Jones, Jerusalem, Capel y Traeth. Miss Mary Owen Jones symud i wahanol ardaloedd. Mynnodd barhau yn ffyddlon yn yr oedfa a'r ysgol Sul, gan gyfoethogi y gwahanol eglwysi lle bu'n aelod. Mr Ivo Roberts, Jerusalem, Capel y Traeth. Yr un ydyw diwydrwydd Mr Ivo Roberts yn paratoi ar gyfer ei ddosbarth ysgol Sul heddiw, a'i holl gyfraniad i'r eglwysi dros y blynyddoedd. Chwyldod mawr i Mr Ellis James Owen yr Hydlan wedi methu presennoli ei hun heddiw mae'r hyn o bryd yn yr ysbyty. Un am ein ffyddlon i'r cyfarfod yma ers blynyddoedd maith. Erbynnu'r efedol ar ei ran gan ei nain Pat Ronald Williams. Margaret Owen, Capel Coffa, Henry Rees, Llansan. Cyfrannodd Mrs Owen yn dawel ac yn ddiamhongal i fywyd yr eglwys ar hyd ei hoes ac fe gael fwynhad mawr yn yr ysgol Sul a'r oedfa. Selina Lewis, Capel Coffa, Henry Rees, Llansan. Selina Lewis yn mwynhau cyfrannu o'i phrofiad helaeth fel nyrs ac yn hynod o ffyddlon i'r ysgol Sul a'r oedfa. Mrs Enid Jones, Capel Coffa, Henry Rees, Llansan. Gofalodd Mrs Enid Jones wedi sicrhau gwaith bod yna gyflau yn ychydig capel ac fe fydd hynny yn gymorth i ymgartrefu ym mhob man mae'n siŵr. Mrs Ellen Jones, Dwyran, Ynys Môn. Braidd hynod o gymwyn asgar a ffyddlon i bob hyn ynglyn â'r eglwys ydy Mrs Ellen Jones. Miss Margaret Lloyd Williams, Soward, Brincir. Gwasanaethodd Miss Margaret Lloyd Williams yr eglwys ym Mreincir ar hyd ei hoes gan ymgymeryd ag amryw o swyddi yn ei thro.
ifans gosgwyn posibol. Nad yw iechyd Mrs Megan Mair ifans wedi bod yn gyflawn dros y blynyddoedd diwethaf, parhaodd i fod yn ffyddlon i wasanaethau'r capel a'r ysgol sydd. Dyna ni wedi cwblhau gwobrwyo. I'ch dycnwch chi, i'ch dyfarparhad chi. A dyna fydd yn ei wobrwyo, sicrwch chi, ac yn ei ddathlu y pnawnna. Felly, dwi'n diolch i chi am hynny, a ran Cyngor Bwysig Hyddion Cymru, am eich dycnwch, am eich ffyddondeb, am eich dyfarparhad, a hir y barhaol eto. Gai ddiolch i Mrs Iselin Greenelge am ei geiriau, ac am eto, gyflwyno Medalau ar ran y teulu. Diolch am y gefnogaeth barhaol sydd wedi dod o'i tu nhw fer y teulu. Diolch fawr iawn. Diolch i Eglwysi Cricieth am bob cydweithrediad yn y trefniadau a beirniadau o felned. Dwi'n mynd i ddechrau nhw i bobl, ond mae yna bobl wedi bod yn trefnu, mae yna bobl yn gweithredu cyn heddiw, yn ystod y dydd heddiw, yn rhai dal wrth chi. Eglwysi Cricieth, diolch yn fawr i chi am bob peth. Parchwyn Roberts, ysgrifennydd am y trefniadau, Method yn Hwylus, diolch yn fawr iawn Ben am dawna ac am y trefniadau ymlaen car. A hefyd dwi'n meddwl bod am deg bod ni'n cydnabod ac yn diolch i'r cynghorau o'r ardal diwedd sydd wedi rhoi naw tuag at a craffu y clawr y rhaglen yma. Diolch hynny yn gyhoeddus yma heddiw. Siŵr bod yna rhai pobl yma a chyswllt â Cyngor y Traeth a Traeth Cricieth a Cyngor Gwobrwyo Medalau. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Gai diolch hefyd Mr Roberts am fod efo'r organ ac am arwain yn canu ni Mordd y Heig efo'r offefyn yma fel sy'n disgwyl. Ac diolch i chi gyd am ddod, diolch am bob gweithrediad yma, ac fel fi'n dweud, ni wedi gwneud record o amser os dwi'n byd arall yn ystod y goffa yma. Diolch bod pawb yn teimlo bod ni wedi bod y werth bod yma ac y byddwch chi'n cofio yr achlysur. Dyn ni yma i diolch am yr ysgol sydd. Dyna di'r emyn ola. Am yr ysgol rhan safothol. Clod i ddiw. A pob bendith ar ein drwyddi. Clod i ddiw. Am wybodaeth a goleini. Clod i ddiw. Daeth yn lawer oes at Iesu. Wadnabod a'i gan. Ac i'w ddilyn dan gamu clod i ddiw. A dyna di'r neges i ni fel yn mynd yn ôl i'n ardal ydy dod â llawer oes at Iesu. Dyna'r sialens i ni heddiw. Mynd yn ôl i'n cymunedau a cael eraill i'w ddilyn dan gamu. Diolch yn fawr. From
trwy gyd adrodd yr endid apostolaidd o'r gilydd os gwelwch chi dda. Gras, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbrifan, a fyddogyd am Diolch, yr awr hon, hyd. Amen. Okay, I got it.